Esho ngalesikhathi bafowethu ngiyabingelela enhla nasezantsi lo bingelelayo uMondlo waGumede odabuka phansi emkhanya kude eJozi nesiqakathe nyawushana isigodi kwesenkosi uGumede emculweni ngaziwa ngelegeze elihle ubuhle bakhe bayathi ngisacela bafowethu ukuthi ningisupport kunawo umsebenzi wami omusha engiza nawo ngicela nje nomukele ngezandla zombili ningiphi indlebe nizwe ngikuphethe ukuthi kuyikona yini ngicela nje wonke umuntu ukuthi ehlupha ngokuthola lo msebenzi ewulalele nike isikhathi esanele ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu enibusise bafowethu.